بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign sapit lor fadlul jihad. Zordi nou get vertu de enn shahid. Hadith 1311. وعن البراء رضي الله عنه قال، raporte par Sayyidina Al-Bara ibn Azib رضي الله عنه, li dir, أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل مقنع بالحديد. Enn dimoun finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Literalman, dimoun la, li ranpli avek feray. Savedir, li arme ziska dan. Savedir ki li ena tou so zarm lor li, li pare pou li al fer lager, pou li al fer jihad. Li ena tou so zarm lor li, li pare pou li al fer jihad. فقال, li dir, يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقاتل أو أسلم؟ Eski mo ale, mo al lager, mo al dan batay, ouswa mo vinn mousalman, mo anbras Lislam? Donk la, nou konpran ki dimoun la, li pa ti ankor aksepte Lislam. Me li finn fini konvinki, li finn fini trouve samem laverite, e li mem finn fini pran desizion pou al partisip dan jihad. قال, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn li, أسلم ثم قاتل. Aksepte Lislam, vinn mizilman, apre sa, to al lager. Donk la, nou retrouv enn prinsip extra inportan. Se ki iman, li baz tou zafer e li enn prerekizit pou tou bann bon aksion. Savedir ki si enn dimoun li pou fer enn bon aksion, mem si li jihad, me li pena iman, alor sa aksion la pa akseptab. Sa pa vedir ki Allah subhanahu wa ta'ala li rezet tou bann bon aksion, ki ariv bon aksion ki bann kafir fer, ki bann dimoun, ki bann non-krwayan fer. Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot pou sa dan dunya mem. Me dan axirat, zot pa pou gagn nanye. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, أسلم, anbras Lislam avan. Savedir lir shahada, savedir ofisielman, ritielman, aksepte Lislam. Kan li finn vinn mousalman, lerla, li dir li, قاتل, aster la al lager. فأسلم ثم قاتل فقتل. Alor, li finn anbras Lislam, donk li finn lir shahadat avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. ثم قاتل, apre sa, li finn al partisip dan jihad, فقتل, e li finn et tue, donk li finn shahid. Li finn shahid. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, عمل قليلا وأجر كثيرا. Li finn fer enn tigit aksion, li finn fer enn tigit aksion e li finn gagn boukou, boukou sawab. Alor la, nou get detrwa, ankor detrwa prinsip, detrwa kiksoz inportan dan nou din. Enn ladan, se ki sa dimoun la, li finn anbras Lislam, e kouma nou kone, enn dimoun, kan li anbras Lislam, tou seki ena avan, li efase. Savedir dimoun la vinn pir, prop, koumadir zour ki li pran nesans la. E bann move aksion ki ti ena avan, konverti vinn bon aksion la. Mem si sa dimoun la ti pe fer shirk avan, mem si sa dimoun la ti dan koufr avan, ouswa li ti enn dimoun ki, kanmem kouma li ti ete avan, dimoman ki sinserman li finn anbras Lislam, sa dimoun la, li ena enn kazie vierz, e tou so move aksion avan, li vinn bann bon aksion. Aster la, premie aksion ki sa dimoun la fer, ki ete, se ki li angaz li dan jihad. E enn ti moman ankor, li shahid. Donk sa se enn gran destin. Alor sa dimoun la, definitivman, li finn gagn jannat, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li finn fer enn tigit mem aksion, alor li finn gagn boukou, boukou rekonpans. Lot prinsip inportan ki nou trouve, se sohbat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lakonpagni de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa dimoun la, komie letan li finn mousalman? Kelke minit, kelke zer, nou kapav dir, ouswa kelke minit, nou pa kone. Sa dimoun la, so darja, kanmem ki pli gran wali dan nou lepok pa pou reysi arive. Enn gran wali dan nou lepok ki li, li finn fer boukou, boukou, boukou ibadat, boukou bon aksion pandan boukou letan, zame li pou kapav ariv enn tigit mem de sa darja de sa dimoun la. Sa dimoun la ki fer, parski li, li sahabi. Petet, mo pa kone, petet enn sel fwa dan so lavi li finn zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ouswa petet enn sel fwa dan enn sel moman, kelke minit, lespas sa konversasion la, li finn zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa kone. Li finn amenn iman, e definision sahabi, se selwi ki finn amenn iman lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki finn trouv li, e ki finn mor lor Lislam. Donk, sa bann kondision la reyni isi la, mem pou enn tigit minit, sa dimoun la, so darja inn elve, inn vinn sahabi. Donk, apre bann profet, bann meyer dimoun ki viv lor later, se bann sahaba, radiyallahu anhum ajma'in, e sa dimoun la, li enn parmi ladan. Sa dimoun la, li enn parmi ladan. Donk, pena personn dan nou lepok, kanmem ki kantite ot li arive dan laspiritialite, pa pou kapav egal, les egal, pa pou kapav vinn enn tigit mem de sa dimoun la, kouma bann gran oulama dir. Kan zot inn al fer jihad, sa bann sahaba la, sa lapousier ki inn leve anba sabo zot seval la, eski nou, nou kapav vo sa? Sa se darja de bann sahaba, radiyallahu anhum ajma'in. E sa dimoun la, donk, li ti apel, ena sertin bann lezot riwayat, bann savan explike, li ti apel Asram. E lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn sanz so nom, inn met so nom Zur'a, radiyallahu anhu wa ardahu. Prosin hadith, 1312. وعن أنس رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Anas bin Malik رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ما أحد يدخل الجنة يحب أن يرجع إلى الدنيا وله ما على الأرض من شيء إلا الشهيد. Alor, sa fason ki met li dan arab la, si mo pou tradir li literalman, nou pa pou konpran. Alor, mo tradir li enn lot fason. Ninport ki dimoun ki pou rant dan Jannat, ninport ki dimoun ki pou rant dan Jannat, li pa pou anvi definitivman retourn dan dunya. Koumadir pou vinn rod kiksoz dan dunya, exsepte shahid, exsepte enn dimoun ki inn shahid. Enn dimoun ki inn shahid, li, kan li pou rant dan Jannat, li pou trouv bann bienfe ki ena. يتمنى أن يرجع إلى الدنيا. Li, li pou swete ki li ti kapav retourn lor dunya. فيقتل عشر مرات. E li et tue, savedir li shahid, li sakrifie so lavi, des dizaines et des dizaines de fois. ولما يرى من الكرامة. Pou seki li trouve dan faver, benefis, rekonpans ki Allah donn li. Alor, li pou anvi retourn lor dunya, redonn so lavi ankor, reshahid ankor plizier fwa, pou ki li regagn sa bann faver la. Telman faver ki ena pou enn shahid, li extraordiner. Alor sa hadith la, donk, donn nou enn lide. Ki kantite kontan, ki kantite satisfe enn shahid ete kan li rant dan Jannat, kan li al kot Allah so tribinal, e ki kantite Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam satisfe avek li. Sa mem pli gran rekonpans la, sa satisfaksion ki Allah pou montre li, subhanahu wa ta'ala. وفي رواية, dan lot riwayat, لما يرى من فضل الشهادة, parski li pou trouve de vertu, de faver ki shahadat pou amenn li opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Prosin hadith, 1313. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Amr رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, يغفر للشهيد كل ذنب. Enn shahid, tou so pese efase. Kouma enn dimoun li gagn shahadat, otomatikman tou so bann pese efase. إلا الدين, exsepte, ad-dayn vedir det. Savedir det ki li ena anver enn dimoun ki li pa finn ranbourse, sa li pa pou efase. Alor, kouma bann oulama explik nou, alor, enn dimoun ki finn fer det, li finn fer neglizans, li pa finn peye, ouswa li pa finn kapav peye, alor, sa dimoun la, sa det la, li pa anleve lor li. Donk, so bann zanfan, so bann eritie, bann dimoun ki lese apre li, zot bizin ranbours sa det la. Nou finn trouv bann hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre severite ki enn dimoun ki li finn fer wafat e li pa finn resi pey so bann det, ki kantite li inportan pou pey sa det la. Alor, kouma nou retourn lor enn prinsip inportan, kan enn dimoun finn fer wafat, parmi bann premie kiksoz ki bizin fer, donk, an se ki konsern so larzan ki li finn kite, bizin pran enn parti ladan pou fer so mayat, le strict minimum, kouma mo ti deza explike. Apre, bizin get tou bann det ki li ena anver dimoun, bizin fini pey tousala. Sa, li enn zafer extrememan inportan. Bizin fini pey tousala. Lerla, al gete pou fer partaz leritaz ouswa seki li ena dan wasiya, tousala. Ranbours det, enn zafer inportan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn sahabi ti integral, li vini pou fer namaz janaza, li dimande eski li ena det, Bann la dir, wi, eski li finn kit kiksoz pou pey sa det la? Non, li pa finn kite. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ale, li dir, fer so namaz janaza. Fer namaz janaza lor zot frer, li, li pa pou fer, li pe ale. Lerla, enn sahabi, Abu Bakr radiyallahu anhu, li diboute, li dir, fer namaz pou li, ya Rasoulallah, mo pran responsabilite so det. Lerla, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer namaz janaza pou li. Kifer sa? Kifer det, inn met det isi, pou montre ki enn det, se enn dimoun so di sa. Dimoun la so larzan, li finn pret ou. Alor, tan ki dimoun la pa regagn so larzan, pa pou ena lazistis. Dimoun la, li pou bizin regagn so larzan. Li mem kone ki linn fer pou li donn ou sa larzan la. Donk, li pou bizin regagn so larzan, ouswa so bann eritie bizin regagn sa larzan. Trouve la, sa eleman de zistis la, isi, nou trouve ki kantite Lislam, se enn relizion de zistis. Pa pou ena nanye ki pou les pase. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou les nanye, nanye, nanye pase. Lazistis pou retablir e personn pa pou kapav, ziska Yawmul Qiyama, personn pa pou kapav dir ki finn fer kik linzistis anver li. A tel pwin, kouma nou ti lir dan hadith, de zanimo finn lager, de zanimo finn lager, enn la finn kas lot la so korn, dizon bann belie finn lager, enn la finn kas lot la so korn. Ou kone zanimo pa rann kont sa, kouma li mor, li ale li. Me Yawmul Qiyama, zis pou retablir sa la, lazistis la, sa de la pou revini ankor, sa de zanimo la, enn la li pou rann lot la parey. Lerla toulede zanimo pou disparet, pou vinn lapousier. Nou pou dir, be pena linportans fer sa, zanimo pena pou rann kont. Non, Allah, li montre nou isi ki lazistis bizin fer. Fode pa ena okenn, okenn, okenn inzistis. Wa la yazlimu rabbuka ahada, e to Rab, li pa fer linzistis anver personn. Donk la, kan enn dimoun ena det, tan ki sa dimoun la pa gagn so larzan, lazistis pa finn retablir. Donk, bann dimoun ki reste otour, zot bizin ranbours sa det la, mem si sa dimoun ki pran det la, li enn shahid. Donk, shahid, so darja, li bien, bien gran, me selman bizin ranbours det. Biensir, ena bann ka kot Allah subhanahu wa ta'ala, limem li pou pran sarz. Par exanp, enn dimoun sinserman, li finn fer det, li ena lintansion ranbourse. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer enn fason ki sa dimoun la, li pou fer zistis e li pou gagn so grad shahid. Dan lot riwayat sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-qatlu fi sabilillahi yukaffiru kulla shay'in illa ad-dayn." Enn dimoun ki finn donn so lavi dan Allah so sime, finn et tie dan Allah so sime, sa, li enn expiasion, li efas tou bann pese, exsepte ad-dayn, exsepte det. Sa pa vedir ki det enn pese, me sa vedir ki enn dimoun, li kit det, li ale, bizin ranbours sa det la. Prosin hadith, wa an Abi Qatada radiyallahu anhu, raporte par Sayyidina Abu Qatada radiyallahu anhu, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qama fihim, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn diboute parmi zot, fa dhakara anna al-jihada fi sabilillah wal imana billah afdalul a'mal. E li finn mansione, li finn dir zot ki jihad dan Allah so sime e iman dan Allah, sa se parmi bann meyer aksion. Faqama rajulun faqal, "Ya Rasulallah." Enn dimoun finn diboute, finn dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ara'ayta in qutiltu fi sabilillahi tukaffaru anni khatayaya?" Eski, inform mwa, eski si mo et tie, mo donn mo lavi dan Allah so sime, eski tou mo bann pese pou efase? Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Na'am, in qutilta fi sabilillahi wa anta sabirun muhtasibun muqbilun ghayru mudbirin." Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, wi, sertennman, si to donn to lavi, to et tie dan Allah so sime, alor ki to sabir, alor ki to pe pran pasians. Parski li demann boukou pasians. Muhtasibun, muhtasib vedir, ena, sa dimoun la, li ena lespwar dan Allah, ki Allah pou rekonpans li. Li ena full lespwar lor Allah, subhanahu wa ta'ala. Muqbilun ghayru mudbir. E to pe fer fas lennmi. To pa'nn tourn ledo avek lennmi. Ena dimoun, li et tie kouma? Kan li'nn trouve batay pe fer raz, li'nn trouve difisil, ki li fer? Li tourn so ledo, li sove. Sa dimoun la pa pou shahid, sa. Kisannla ki shahid? Selwi ki avek kouraz, avek ihtisab, lespwar dan Allah, li pe fer fas lennmi. Li pa pe tourn so ledo pou li sove depi dan san de batay. Alor, enn dimoun ki'nn tourn so ledo, li pe sove depi san de batay, lerla lennmi finn touy li, sa dimoun la pa pou gagn darja shahid. Fode li pe fer fas lennmi. Alor, thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Kayfa qulta?" Qala, alor Rasoul sallam dir li, "Ki to'nn dir?" dir li repet seki li'nn dir, li redir ankor, "أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟" Eski ou trouve, inform mwa, eski si mo donn mo lavi dan Allah so sime, eski mo bann pese pou efase? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "نعم، وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر." Wi, donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li repet sa, kifer? Pou li redonn sa repons la ankor, pou li vinn pli kler. Sa, se enn metod de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, repet bann zafer pou fer bann zafer vinn pli kler. Pou met, mem si li deza kler, pou met lanfaz lor la. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, wi, si to sabir, to fer pasians, muhtasib, to ena ful lespwar ki Allah pou rekonpans twa, muqbil ghayra mudbir, e to pe fer fas lennmi, to pa'nn tourn to ledo pou sove, illa, la li azoute, illa ad-dayn, exsepte ladet, exsepte si to ena det. فإن جبريل عليه السلام قال لي ذلك, parski Jibril alayhi salam finn vinn dir mwa sa. Donk, li posib ki premie kou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn reponn li, lerla Jibril alayhi salam finn vini pou azout sa bout la, illa ad-dayn, exsepte det. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, repet enn kou to kestion, li'nn repete, lerla li donn li repons la avek sa bout ki Jibril alayhi salam finn azoute la. Donk, nou pran dernie hadith, apre, topik la pou sanze. Prosin hadith, 1316, وعن جابر رضي الله عنه قال, raporte par Jabir, Sayyidina Jabir radiyallahu anhu, li dir, قال رجل, enn dimoun dir, أين أنا يا رسول الله إن قتلت؟ Si mo et tue, si mo inn mor dan jihad, donk mo'nn shahid, kot mo pou ete, ya Rasoul Allah sallallahu alayhi wa sallam? قال, li dir li, في الجنة. Li dir li, be to pou dan Jannat. فألقى تمرات كن في يده. Sa dimoun la ti pe manz tam. Sa dimoun la ti ena tam dan so lame. Li zet sa bann tam ki ti ena dan so lame la. ثم قاتل, li ale, li al dan batay. حتى قتل, ziska ki li finn shahid dan batay. Donk, trouve, deswit zot inn fer amal lor parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, atraver sa bann hadith la, nou trouv enn tipe darja, nou trouv enn tipe fadilat de bann shuhada. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq vinn parmi bann shuhada. Li pa neseser ki enn dimoun li al lager dan san batay pou li vinn shahid. Ena plizier bann lezot instans kot li kapav vinn shahid. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou pa lokazion fer jihad dan ninport ki fason e ki li aksepte nou parmi bann shuhada. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.